الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хирияб Шамил районалъул жамагӀат, гӀолохъаби, Аллагьасул салам лъеги нилъеда киназдаго. Бер бохулеб буго, ракӀ чӀухӀулеб буго, гӀолохъабиги гӀадамалги рихьараб мехалъ, нилъ гьаб зияраталда данделъун рихьараб мехалъ, щай абунани, нилъ чӀахӀиял чагӀиги рокьичӀого, лъикӀлъиги бокьичӀого ругел чагӀи гурелъулха, нилъ гьелги рокьун зиярат гьабун къватӀир рахъарал чагӀи ругелъулха. Жакъа нилъ гьанир данделъарал гӀадин, нилъер кӀудиявгун цадахъ, СагӀид-апандигун цадахъ, къуддиса сирругьу, цогидал устарзабигун цадахъ махӀшаралда Аллагьас нилъ дандеги гьареги. Иншааллагьу рахӀман, гьаризеги гьарила. Щай абунани, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «المرء مع من أحب», жинди вокьарав чигун цадахъ вукӀине вугилан абун. Аллагьас гьел чӀахӀиял чагӀи рокьарасда нилъ гьареги. Дие бокьун буго бицине, нилъ рилълъине ругелъул, диналъул вацал, Гъазданущире. Гъазданущиб чӀахӀиял чагӀиязул зиярат кин ккараб, гъоб ккеялъе сабаб щиб ккарабниялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб баян кьезе бокьун буго. Нилъ дуре щваралги руго, щвечӀелги руго, гӀемерал росабиги ругелъулха, Гъазданущи щайха ккараб абураб суалалъе жаваб бокьун буго бицине букӀине. Балагье, диналъул вацал, Гъазданущиб букӀана доб заманалъ магӀаруллъиялдасан гъоркье нух бугеб заманаялъ, нилъ ШиширикӀалдасан, ГьаркӀасунисан, ГьаракӀунисан тӀаса Гъазданущиса рачӀунаан, Шурагьервиги Махачкалалдеги гьудурасда гӀодор рещтӀунаан. Гьедин нилъер нух гьеб, тӀаде гӀодор хьвадулеб нух гьедин нилъер гьедин бугеб заманаялда Къамаруддинилан абун вукӀуна ГӀабдурахӀман-хӀажиясулго мурид, Аллагь жинда гурхӀаги, Сайпула къадиясдаги ЯгӀсубиясдаги гьоркьоб буго гьесул хоб. Гьев сабаблъун ккана гьадал хобалал гьадаб бакӀалда лъугьиналде. Къамаруддин ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе хьвадулев, ХӀасан-афандиясухъе хьвадулев чи вукӀуна. Дов ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, хӀежалда накълулъун хадув, гӀебеде вачӀунев дов ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вас МухӀаммад-Расул рещтӀуна унти, чохьол унти багъалун Буйнакскиялде щвараб мехалъ гъос абула, гьобол вугелъул киналниги тӀаде хур ругел устарзабазул Къамаруддин, жив Гъазданущи Къамаруддин дуе вачейилан абун. Жеги гьадаб Сайпула къади вукъарал, къуддиса сирругьу, хобалазул хабар букӀиналде заман буго аб. Лъабго-ункъо къо Къамаруддин рокъоб унтунги бан хола ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вас МухӀаммад-Расул, рахӀимагьуллагь, гӀалимчи вукӀана гьев, жеги чӀужуячӀев чиги вукӀана гьев, 25 сон барав чи. Къамаруддин хвараб заманаялъ Къамаруддиница гьев дол тӀасиял хобалалъ вукъула. Доб тӀасияб хобалалде жаниб лъугьараб бакӀалда буго МухӀаммад-Расул хоб, Аллагь жинда гурхӀаги, гьениб зани, цебе бугеб зани цо лъикӀ рекъечӀого букӀун, къуддиса сирругьу, бакълъухъа кӀудияс чӀвараб зани буго доб МухӀаммад-Расулил хабатӀа. Гьедин устарзабазухъе хьвадулев вугеб заманаялъ Сайпула къади вукӀуна гӀумру гьабулев Шурагьи Буйнакскиялда. Дов Къамаруддин гъодин лъикӀав мурид вугелъул, гьоболлъухъ щолев вукӀуна Сайпула къади Гъазданущи нахъе, дол хобалал ругеб бакӀ букӀун буго росо рагӀалда бугеб бакӀ. Цо къоялъ дуре рачӀунагойищ, Гъазданущи щолагойищ, нахъ руссун унагойищ, гьадаб бакӀалда кӀиявго хабаралда хьвадулел ругеб заманаялъ Сайпула къадияс абула Къамаруддинида, гьаб бакӀ бугоанилаха цо цӀакъаб бакӀ илан абун. Къамаруддиница абулеб буго Сайпула къадиясда, дуй босизе бокьунищил бугеб гьабилан абун. Амма гьев чи бетӀергьанчияс бичанани жинца босилилан абула Сайпула къадияс, къуддиса сирругьу. Гьанже Сайпула къадиги жинго Шурагьив эхе вилълъун, Къамаруддинас гьикъула дов чиясда, дуца гьаб ракь бичулеб бугищилан абун. Ос гьикъулеб буго, дуйищ къваригӀун бугеб, лъиб къваригӀун бугеб абун. Ос абулеб буго, Сайпула къадиясе къваригӀун буго. Гъов ракьалъул хазяинас букӀунареб багьа абула, цӀикӀкӀараб багьа абула, Сайпула къадиясе инкар гьабизе, отказ гьабизеги бокьичӀого. Гьадин абулеб бугил дов чиясилан абураб мехалъ, гьагъаб абураб багьаги кьун босанила гьагъаб Сайпула къадияс, къуддиса сирругьу. Хадуб абизеги абунила Сайпула къадияс, гьагъаб гуреб кӀиго бутӀа тӀаде абун букӀананиги боси букӀанилан абун. Хадуб букӀине бугеб жо Сайпула къадиясда, къуддиса сирругьу, лъан букӀун батиларищха? Гьагъаб ракьги босун, гьагъаб ракь бакъбоялде гьабула Сайпула къадияс. Гьагъаб ракь гьанжев ругел хобалал гуро, Жангишил АхӀмадилан абун букӀана, нилъер чӀахӀиял чагӀазухъе хьвадулев, Мурид, гъо муридас бицунаан, гектаригӀан ракь букӀанила гъоб. ТӀадехунги гъоркьухунги гӀадамаца мина биран ккунила гъоб, гъоб ккураб бакӀалда гӀадамаца мина бирарал чагӀиязда лъикӀаб къоги бихьичӀилан абун бицулаан, нилъер мурид вукӀана, цо 10 соналъ цеве хвана, Жангишил АхӀмадилан абун, ГӀуриса кӀудиясухъе, имахал, Инхоса кӀудиясухъе щварав мурид вукӀана, гьес бицунаан гьеб. Гьанже гьаб ракьги вакъфуде гьабун, Сайпула къадияс Къамарудинда бихьизабула, жив гьаб бакӀалда вукъизе вугевила хайилан абун. Гьагъадин хабарги ккун, тӀокӀаб тӀаде щибго жоги гьечӀого, Сайпула къади Буйнакскиялда вугев, къуддиса сирругьу, цо дагьаб черхалъул загӀиплъи ккун унтун вукӀуна. Гъов Къамарудин жиндирго гъоб чуялъул гьокоги бачун, Хасавюрталде довехун ун, ролъ босун, росулъ бичулеб букӀаниги, гьабихъ хӀалтӀизабулеб букӀани, гъодин ролъ баччизе унаанила гъов. Гьанже цо къоялъ щуравги щун, гъовасан унеб мехалъ, Сайпула къадиясухъе щварав чиясда гъов цо дагьаб загӀиплъун ватараб мехалъ, гьас хехго устарасе къварилъи жо ккезе гурилан абун, хехго кьабула Хасавюрталде, Хасавюрталдаса ролъги бачун вачӀунев Къамарудингин цадахъ букӀараб къапилаги жани тӀамула туснахъалда. Гьанже гьагъадинги гӀедегӀун вугев, устарасе къварилъи кканадайилан абун вугев Къамарудин, цӀакъ ургъалилъе ккола, вахӀ, живги гьанив ккана, цощинаб устар накълулъанадайилан абун, кутакалда захӀмалъи букӀанила гьасда. Къаси мехалъ кьижараб бакӀалда гьасда макьилъ вихьула Сайпула къади, гъос абулила: «Къамарудин, тез бол, тез бол», – илан лъарагӀ мацӀалъ абулеб жоха гъов, гӀедегӀел гьабе, гӀедегӀел гьабейилан абунха. Гьанже гьасда ракӀалде ккола, ворчӀун вачӀуна гъодин Къамарудин. Нахъисеб къоялъ радал Къамарудин ахӀизеги ахӀун, ругелъул гъол гӀадамалги тун, гъоб туснахъалда тӀад ругел милицияца гьав нахъе виччала. Гьав нахъе виччараб мехалъ, щурагьиб щвараб мехалъ лъала гьасда Сайпула къади накълулъун вукӀин. Гьасда гурони бихьизабун гьечӀелъулха Сайпула къади вукъизе вугеб бакӀ. Гьасда гъоб хуралъул бакьулъ гӀадин букӀун бугъоб, гьанже нилъеда бихьулеб гъоб рагӀалде ккараблъиха. Гьанже гьагъабаса эхеде гьагъаб чода цӀал кьабулаго гӀедегӀун вуго Къамарудин, цощинаб устарас жинда бихьизавураб бакӀ гуреб цоги бакӀалда вукъулев вугодайилан абун. Гьав дове щвелалде, гъол гӀадамазда Аллагьас ракӀалде ккезабун батилаха, илгьам гьабун батила, гьагъаб бакӀалда, гьасда бихьизабураб бакӀалда вукъулев ватун буго. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе реццилан абун, гьагъадинаб вукӀанила гъов Сайпула къадиха. Гьанже гъоб Сайпула къади, къуддиса сирругьу, ясда хадуб букӀине бугелъан бугелъул, гъолдаса хадуб ЯгӀсубияв, къуддиса сирругьу, вукӀуна туснахъалда Дербенталда. Дербенталда вугев заманаялъ дуба букӀун буго чехь унтулеб, би къватӀиб бачӀунеб, гьагъаннаб унтаби захӀмалъун, цадагъада холел рукӀун руго гӀадамал. Дов досда цадахъ туснахъалда вукӀарав, ЦӀумада вукӀана цо Абакалилан абун чи дида вихьаравха, ХӀасан-афандиясда цадахъ жив туснахъалда вукӀарав, ЯгӀсубияс хъварал бадриюналги рукӀана гъосул, гьев чияс бицана, живги вукӀанила 21 абулеб соналъ, 21 сон барав чи туснахъалда, гъоб туснахъалда хӀукуматалъул законалда рекъон 10 соналдаса тӀадехун чи кьолароанила туснахъалда заманха, срок. Гъоб кьечӀеб заманалъ туснахъалда гӀадамал гӀемерлъулел рукӀун, гъол гъодинаб квен кьун кьечӀого тун, гьагъаб къагӀидалда чохьода хъвагӀадун холаанила гӀадамал. Гьанже гъоб гундги бухъун жанир ран толаанила цадахъ. Гъов ЯгӀсубиясул вас Расул гӀалимчи вукӀана, Аллагьас инсуги васасуги баракат нилъе щваги. Дов эмен хвараб мехалъ, гьав дова вукӀуна унтараб мехалъ, дова захӀматго дова аскӀоха. Гьанже гъол гӀадамал жанир ралеб мехалъ, гъол рази тарал солдатал, милиционерал, гъол внутренний войскаялъул чагӀиха. Гъозда гьас гъурущги кьун абун буго, гьаб кӀияв жаназа тӀад тейилан абун, ЯгӀсубиявги, имахал Ингварда хъалаченги кӀиявсулго хоб, жаназа гъова тӀад тола, хоб гьабулеб букӀинчӀо, халахӀдоги гуро, гундин ралаан дол. Гьанже гъоб кӀиявго тӀаде ракьги хъван тӀадегӀан тун, цо гьитӀинаб гамачӀги эхе тун букӀуна гъоба. Гьанже гъоб 58 абулеб соналъ, къаддасаллагьу асрарагьум, киназего Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги, ГӀуриса кӀудиявги, МухӀаммад ГӀариф афандиги, Багълъухъ кӀудиявги лъугьун дурасан, гьазул хӀукму ккола, Дербенталда рукъараб бакӀалдасан тӀадго ругелъулха, дураса долги рахъун гъазда нуж рукӀизила Сайпула къадиясда аскӀобилан абун. Къаддасаллагьу асрарагьум. Гьанже гьагъаб бицунаго, толаго гьагъаб ругел заманаялъ метер къватӀир рахъинилан абун, Махачкалда данделъун рукӀун руго. Гьагъаб данделъараб МухӀаммад ГӀариф афандиги гьанив вугелъул, дов Багълъухъ кӀудияв росулъ вукӀун вуго, росулъа эхе вачӀайилан ахӀараб мехалъ, датунада сордоги бан, датунада вугев гъов ГӀумал МухӀаммади, къуддиса сирругьу, гъосда аскӀов сордоги бан эхе ун вуго Багълъухъ кӀудияв, гъосда щибго жоги абичӀогоха. Гьанже гъове щвараб мехалъ, гьагъаб сордоялъ метер къватӀир рахъунеб макьилъ вихьула МухӀаммад ГӀариф афандиясда Ингварда хъалачен, Дибирасул МухӀаммадги нахъе вачун, жив гьанищилаха нужеца тезехъин вугевилан абун. Гьагъаб рагӀи макьилъ абизегӀан, Лачен вачине ракӀалда букӀичӀилан абулеб бугоха, ЯгӀсубиявги вахъун тезехъин вукӀанилан абун. Гьагъадин вахъанила васа ЯгӀсубияв гьанже вахъизе киб бакӀ бухъила, МухӀаммад Расулица абулеб буго ЯгӀсубиясул васас, гьаб бакӀ букӀанил кколила жиндайилан абун. Гьанже МухӀаммад ГӀариф афанди балагьизеги балагьун, ос абулеб буго, жинда кколила гьаб бакӀ бухъейилан абун, ос абулеб буго бакълъухъ кӀудиясда, цо мунги щайила, балагьуларе, киб бакӀ, кинаб бакӀдай бухъилайилан, кӀиязулги пикруги дандеккун, гьагъаб бакӀ бухъанила гъоб бухъулаго, ракь бугелъулха гъоб ва бугеб гъоб, озул къаркъалаялда базе гурилан абун, бигьа мухъищизабун хъисун бакӀ бухъулеб букӀанила гъоб. Гьанже гъоб кӀияв жаназа цебе лъураб мехалъ, гъоб къаркъалаялда тӀад хъал бакъван бугелъулха 17 сон, ракьулъ барал чаязул къаркъалалъе лъугьараб жо щибго гьечӀелъулха. Гьанже гъоб лъачӀого рес букӀинищ гъоза бихьун лъалеб бугелъулха, цере лъалел рукӀарал чай ругелъул, кинавдай вугойилан абун, къасимехъ букӀаралъулха гъоб бахъулеб заманги, кинавдай вуго ЯгӀсубиявилан абун балагьулеб мехалъ гъов, рахӀимагьуллагь, ИчӀил ГӀалимухӀаммад, кӀудияв мурид, изну кьезе щварав чи вукӀана, гъосул махщел букӀун буго гъол цаби гьаризе жинцаго гьарулел, гъос лъураб цо цал букӀун буго ЯгӀсубиясул пахьул, гъолдалъун гьав чи ЯгӀсубияв вугилан абураб мехалъ, гъов МухӀаммад ГӀариф афанди тӀад хурхарав вичӀизабизе кӀоларав вукӀанила. Гьеле гьедин гьенисдаги рахъун, гьеб бакӀалда лъуна ЯгӀсубиявги, Ингварда хъалачинги, Ингварда хъалачин кӀудияв муридги, гӀалимчиги вукӀун вуго. ЯгӀсубияс абулеб букӀанила, туснахъалда кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби ругелъулха, Лаченил бицунеб мехалъ. Гъоб тӀехь къваригӀунароанила, Лачен кутакалда гӀелму мелъели балав чи вукӀун, кинабго жо Лаченде гьикъулилан. Гьедин лъугьарал руго, диналъул вацал, Гъазда щиб бугеб зиярат. Къамарудинилги хоб кӀияздаго гьоркьоб буго, Сайфулла къадиясдаги, ЯгӀсубиясдаги гьоркьоб, гъосда гъоркьехун Лаченги вуго. Гьеле гьеб къагӀидалда Сайфулла къадияс нилъее зияратал тана. Цо бакӀалде устарзаби, вализабиги ракӀарун, нилъее баракат щвезе букӀине. Я Аллагь, Аллагьас устарзабазул, вализабазул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракат щолесда нилъги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.